Los peb kawm txog lo lus teb nyob nyob los ntawm cov verb lus Askiv hais tias verb to be. Is he going hunting today? Is he going hunting today? Nws puas mus yos hav zoov hnub no? Yes, he is. Mus, nws mus hos. No, he is not. No, he isn't. No, he's not. Tsis mus, nws tsis mus es. Peb lo lus teb no no txhais tib yam nkaus xwb. Nws yog tib kab lus ntawm sob lus thib ib, sob lus thib ob thiab thib peb, yog lawv muab cov lus los sib lo hais kom luv lawm xwb. Sob lus he is not, ces thaum koj kawm ntawv nais khu yuav qhia los ntawm ua ntej rau koj. Tab sis ob sob lus he isn't thiab he's not, yog koj kawm ntev mus lawm ces koj yuav siv ob lo lus no ntau dua, vim ob lo lus no hais luv dua thiab hais ceev dua. Thaum koj hnov neeg sib tham es lawv teb sob lus rau sab tsis zoo, ces koj yuav hnov lawv teb ob lo lus nram qab no ntau dua lo lus ua ntej.